Bueno, entonces, Mónica, muchas gracias. Mónica es la esposa de Edwin, Edwin es el esposo. Ellos son muy comprometidos con Dios y están viviendo ahora acá en Mérida. Edwin es el enfermero del Salutó, clínica Salutó. Y qué bendición que ellos pues tienen un compromiso con Dios y hoy van a dirigirnos en esta parte de la actividad que nos programamos en parte espiritual. Invitamos a otro compañero de base que nos ayuda con música, vamos a ver si llega a tiempo y podemos participar también con el otro tipo de actividades. Bueno, la idea es que nos divirtamos hoy, ¿cierto? Hacemos bien rico, que hagamos algo bien divertido. Entonces, para empezar, yo necesito que nos unamos en grupos de 12 personas más o menos. Pero, escuchen lo siguiente. La idea es que nos... A ver, ¿me escuchan primero? Listo. La idea es que nos involucremos con otras personas de otros grados. Exacto, no con los mismos grados. Entonces quiero pedir a los profesores que me colaboren en eso, que cada chico tenga más o menos 12 personas en cada equipo, por favor. Allá hay más de 12. Allá hay más de 12. Todos se van a